Kurmangaz'nın güye Sararka, orındaytın orkestr, dirijör Kazakstan'nın eñbek siñirgen kayratkeri Müslüm Ämze. Hoşametleriniz aymağınızdır. Kazakstan Respublikası'nın eñbek siñirgen kayratkeri Müslüm Ämze. Oturar Saz Orkestri. Hoşametlerinizde, ıstığı ıklastarınızda aymağınızdır kadirli ağayın. Biz bugün Kazak muzika tarihinde 29 yıl ğımır geçken kişi, dirijör, kompozitor Мәлік Жапасбаевтың шығармашылық мұрасымен таныстық. 1934-42 жылдар аралығында сырдың бойынан Алматыға келген Мәлік оркестр концертмейстері мен дирижер болып қызмет қылды. Соңында видео және аудио жазбасы қалды. Есімі бірнеше ғылыми кітапқа енді, мұрағат сөресінде бірнеше фотосы мен әндері түрлі орындауда радионың алтын қорына жазылды. Мәлік Жапасбаевтың өмірі мен шығармашылығы Қазақ музыка мәдениеті мен қазақ дирижерлық өнері тарихына өшпестей болып жазылады деп сенеміз қадірлі ғайын. Бүгінгі кешті жүргізген мен Елдар Отарбаев, әрдайым көгімізде ән шарықтап, күй қалықтасын, тарихымызды түгендеп, әркес дәріптеп жүрейік. Келесі кездескенше, жүздескенше, аман, сау болыңыздар!